My name is Anoriell and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly BL and GL content and mostly from Asian countries. And today we're watching You Are My Sky episode 11. Still one of the best shows this year so far in my book. There are a lot of them that are really good, but this just stands out. I don't know why, but it does. Yeah. And I know a few people have been disappointed in the last episode or the episode before that, but I think they have been brilliant as well. I know people didn't like the time jumps, but I didn't mind. Yeah, there were a few maybe important scenes that we could have gained from watching, but they did other scenes that drove the point home, like the scene with the sister and Ve. I mean, we could see how she felt about the breakup. We could see how she felt about them kissing. We didn't need the breakup scene. That was enough to figure out how she was feeling about the situation, how heartbroken she felt, how hard it was for her, and all of that. So I didn't mind it. I think they balanced it really well. They're trying to show a long period of time. These relationships are not like something that they get together in a month. These are progression that takes months and months and months, and that's what they're trying to show us, and that's why they do these type of time jumps. I didn't mind it, and I didn't think it was that long of a time jump. Yeah, he had some kind of surgery and they broke up, but from my understanding, it was like 1 or 2 weeks. It wasn't like months and months and months. Now I think it ended with them saying 6 months later. So I think now they're doing a pretty substantial time jump because now they actually told us that they're doing a time jump. So now it's a few months later. But yeah, last episode we saw Ta feeling more and more isolated. Oh, what's his name? Sorry, I forgot. Fa? How could I forget that? Fa trained a lot, like a lot, with that boy that I can't remember his name either, but the boy Fa left Ta for, more or less. I mean, he didn't leave him romantically because they weren't together and Fa had no idea how Ta felt at the time. But I think his name is Thor, right? Now Thorn, not Thorn. Sorry, yeah, something with a T. Thorn. Yeah, I mean, for Thorn's point of view, Fa left him. Like that's how he felt. His crush, his everything. He abandoned their dream together when he started to playing with this younger boy in the earlier episodes when he was paired up with him, and he just went along with it. He didn't protest, he didn't do anything, he just, okay then. And now that boy is back in his life and he trains with him in the morning and doing all of these things again. I understand Thorn's, like, he's losing basketball and now he's also losing his team. He's losing Fa. He's losing everything that he knows, that he has been like trying to catch up with for years and finally caught up with, and then he got this stupid injury and now he's falling behind again and everybody's shutting him out and everybody's telling him to be patient, but he also knows that if he's patient he will be left again. That's how he feels. That desperation is what he's feeling. And I thought they showed that brilliantly. Like, he is so desperate not to be in that situation. And you have to remember, he fought for like a year or two to get into that university to catch up with Fa because he left him for the team and that boy. And now that boy is back. Yeah, I mean,
come on, guys. Of course he's gonna do stupid shit not to be in that situation again. And maybe that will drive them apart. Maybe. That's a part of growing up. But I understand where his desperation is coming from. Like, I thought it was brilliant how they showed it. But I also felt when I started watching on Twitter and everywhere else that a few people missed that. And I was like, how did you, like, he had a nightmare about this boy in like episode 2 or 3. This is his, I mean, even if there aren't any romantic things there, it's his nightmare. And we know Fa did the head path thing. We know Fa didn't prioritize Thorn in any shape, way, or form. And I'm not blaming Thorn, or I'm not blaming Fa for his behavior. Sorry, now I'm mixing them up again, names and me. But yeah, I'm not blaming Fa for his behavior at all. He has his dreams that he has been fighting for, and the trainers during that farewell party, I mean, it wasn't like he could leave, but he could have texted. Like, but also, yeah, he's busy. Yeah, they're just growing apart, or yeah, life is happening around them, and they are stuck in the past, and they need to either move forward together, find a new path together, or maybe drift apart for a while. And that is life. That sometimes that just happen. I know everybody wants happy endings in this series, and that's kind of what they watch them for, but I also like the realism in this. And actually, I'm okay if they drift apart, because it's been a beautiful journey about dreams, growing up, finding out who you are, maybe even find a new dream. Like, it's been such a beautiful journey between Thorn and Fa. And I'm a bit sad if people like don't get that. But yeah, maybe it's just me. And Ian Shaw, I doesn't want to go to Japan because he doesn't want to miss Sean, and I understand him, but Sean is rich, he can go to Japan. So yeah, I think in the end they decided that I should go to Japan for a while and see if it was all right, how we felt about it. Yeah. And then we had Vi and Dome, and they were just, they need time. The sister needs time. Everybody needs time to adjust. And I think that's what they realized as well. So I'm curious to see where they ended up. So I'm gonna dive right in, and I will talk to you afterwards. Yeah, so they're having a basketball match against Fa's team, and I think Thorn has trained with that coach that, yeah, it's a bit mean. Like, he doesn't... So yeah, from my understanding, Fa has
graduated by now. I think we're gonna get it here, but Pa has graduated and playing basketball professionally, and he's still in uni, so he's playing in the uni basketball team. ทำไมย้ายไปอยู่กับแสนไม่บอกพี่อยู่ๆก็ขนของออกไปพี่โทรหาก็ไม่รับ He moved out? จะตัดพี่แล้วเหรอมันยังไม่อยากเห็นหน้าพี่ Why not? อยากให้พี่ออกจากสโมสรไหมไม่อยากพี่อยากเหรอ Did he cheat? Or was it just because he didn't? ทอนถึงบอกไงว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงพี่อยากให้ทอนไปอยู่คอนโดกับพี่แต่พี่ก็แทบจะไม่เคยมาอยู่เลยนี่ซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมขายังมาเป็นแบบนี้อีกมันคิดมากกว่าพี่อยู่กับแสนอย่างน้อยก็มีคนคุยด้วย Oh well, at least he was honest. พี่ก็ไปซ้อมของพี่ให้เต็มที่เลยแล้วมาเจอกันไทยลีกมันก็ทำได้แค่นี้ปะ So they broke up? Can't even look at him. What happened? You left him. Why are you mad at him? Like, I need more context. วันนี้มีอะไรหนุกๆเกิดขึ้นบ้างยังดูดิหนุกพอไหมอะตามแผนเดิมนะสมมุติเราเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าลืม2 คนนี้ต้องสลับทันทีและอีกคนนึงต้องวิ่งกลับมาตรงนี้ stand by ตรงนี้ Why isn't he talking to? ห้ามให้มันหายเด็ดขาดนะตรงนี้นะ มันไม่หักหน้าโค้ชบิ๊กไปหน่อยเหรอวะ ทั้งทีมแม่งประชุมกันอยู่ข้าง Yeah. ๆ แต่มันดันมาคุยกับโค้ชต่วน What's up with ทำไม him? ทอนมันต้องทำขนาดนี้วะ เดิมพันครั้งนี้แม่งสูงกว่าพี่ I mean, if he isn't part of the team, there is no. ตอน You have to be part of the team as well. You know that. สวัสดีครับโค้ชต่วน ผมทรณินนะครับ ผมได้ยินมาว่าโค้ชช่วยฝึกพี่วิทยาวัฒน์ตอนที่เอ็นขาดแล้วพี่เขากลับมาเล่นได้เร็วมาก ผมก็เลยอยากรู้ว่าโค้ชจะมาช่วยดูผมฝึกได้ไหมครับ อยากกลับมาเล่นเหรอ ครับ คุณก็รออีกหน่อยสิ อีกไม่กี่เดือนหรอก เดี๋ยวก็หายแล้ว ก็ผมอยากกลับมาเล่นให้เร็วที่สุดนี่แหละครับ ถ้าคุณอยากจะกลับมาเล่นจริงๆอะนะ เหตุผลแค่นี้มันไม่พอหรอก มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น ท
ที่วิทิวัฒน์เขากลับมาเล่นภายในเวลา7 เดือนเนี่ยแล้วก็ติดทีมชาตินะเขาไม่ได้แค่อยากกลับมาเล่นหลังจากที่เขาเกิดอุบัติเหตุทุกคนก็บอกเขาว่าเขาคงหมดอนาคตกับทีมชาติแล้วเพราะเขาเอ็นขาตั้งแต่อายุเท่านี้เขามาหาผมเพื่อที่จะได้กลับไปตอกหน้าทุกคนที่เคยดูถูกเขาแล้วตอนนี้เป็นยังไงเขาไปได้ไกลถึงไหนถ้าคำตอบของคุณคือการที่อยากกลับมาเล่นให้เร็วที่สุดผมขอปฏิเสธนะ No, he wants to come back for love, I think. Is that reason enough? So yeah, we're getting a bit of context.เรื่องทอนเหรอวะ กูรู้ว่ากูผิด แต่น้องมึงก็ผ่านปะวะ ตอนนี้ก็คุยอะไรด้วยไม่ได้เลย จะหนีท่าเดียว กูมาเล่นกับมึง แปลว่ากูไม่รักน้องหรอวะ ก็น้องมันเสียใจอยู่ มึงก็ต้องเข้าใจด้วยปะวะ พวกมึงเคยเล่นด้วยกันมาตลอดอะแล้ววันหนึ่งไม่ได้คู่กันอีก มึงไปได้ไกลกว่าด้วยอะพอน้องขึ้นปี 1มาแรกๆ มันเห็นมึงเป็นงั้น มันไม่เคยถอดใจจากมึงปะวะ ก็ไม่ปะ Mm-hmm. มึงอย่าทิ้งให้ใครผ่านช่วงเวลาที่แย่สุดคนเดียวเลยวะ Uh-huh. Everybody just left him. Of course he will feel desperate. Aww. ไม่คิดถึงพี่บ้างเลยเหรอ กลับไปอยู่ด้วยกันเถอะ อยู่ด้วยกันแต่เงา สู้ไม่เจออะไรดีกว่าปะ พี่จะหาเวลามาให้ พี่ทำไม่ได้หรอก พี่เป็นตัวจริงแล้วอะจะเอาเวลามาจากไหน True. ทอนคิดมาหมดแล้ว คิดวนอยู่ทุกวันน่ะ ถ้าทอนจะเห็นแก่ตัวกว่านี้ ทอนก็คงบอกให้พี่ออกจากสโมสรไปแล้วอะแต่จะดึงพี่ลงมาได้ไง แต่จะให้รอทั้งวันเพื่อคุยกับพี่แค่ประโยค 2 ประโยค
อนก็ไม่ไหววะ Life. วันนั้นถึงบอกไง ว่าไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอะมันอาจจะแก้ไม่ได้ก็ได้ ใช่ไหมอะ Right person, wrong time. Here we are again, but a different ending. This time they can't say Oh my God. fuck time. Love this series for showing us the difference. Seriously. So beautiful.กูเสียดายค่าดอกไม้ว่ะ กูอุตส่าห์ไปซื้อมาให้นะเนี่ย กูไม่รู้แล้วว่ะว่าต้องทำไง กูบอกแล้วไง ทนหน่อย แล้วกูไม่เสียใจเหรอวะ หรือกูลาออกให้มันจบๆไปเลยดีวะ ทอนมันไม่อยากให้มึงออกหรอก Yeah, not really. กูอยู่ก็ไม่ได้ ออกก็ไม่ได้ จะเล่นกับใครก็ไม่ได้ มีแต่คนบอกให้กูทำอะไร ไม่เคยมีใครถามกูเลยสักคน ว่าอยากทำไหม True. กูจะมีความสุขสักครั้งไม่ได้เลยเหรอวะ กูขอโทษนะเว้ย กูไม่น่าบิวให้มึงงอน้องเลย กูไม่รู้แล้วว่ะ กูรู้สึกอะไรกับน้อง ขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเว้ย ที่กูถามตัวเองว่าคนนี้มันใช่จริงๆเหรอวะ พี่ได้คำตอบยังอะอยากรู้เหมือนกัน ยังใช่อยู่เปล่าวะพี่ ถ้าไม่ใช่ก็บอกนะ เข้าใจ He came back. But then he heard all of that.คุณต้องการอะไร ผมต้องการเป็นที่หนึ่งโค้ชทำได้ไหมครับ ผมยังหาเหตุผลที่จะมาเสียเวลาช่วยคุณไม่ได้เลย ถ้าโค้ชอยากให้ผมทำอะไร ผมทำให้ได้หมดเลย ผมอยากได้เด็กมาร่วมทีม งั้นผมเข้าทีมกับโค้ชได้ไหมครับ คุณไม่เหมาะ ผมบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ รางวัลเบสพอยต์การ์ดของวิทย์กีฬาสมาพันธ์ ผมว่าผมก็ไม่ได้ฟุกได้มานะครับ ผมหมายถึงทัศนคติของคุณ โค้ชอยากให้ผมคิดแบบไหน โค้ชก็บอกมาเลย คุณไปเจออะไรมา ผ
Fa left me again. ผมจะเข้าไปดูคุณฝึกซ้อมสัปดาห์ละครั้ง ดูพัฒนาการของคุณ และวางแผนตารางการซ้อมให้คุณ คุณต้องซ้อมด้วยตัวเอง และถ้าคุณอู้ผมก็รู้ และถ้าผมบอกว่าคุณไปต่อไม่ได้ นั่นก็หมายถึงคุณไปต่อไม่ได้ ผมไม่ใช่โค้ชบิ๊กนะคำพูดของผมคำไหนคำนั้น ไม่อนุญาตให้ต่อรอง ขอบคุณครับโค้ช ไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรมา ผมอยากให้คุณจำความรู้สึกนี้ไว้ให้ดี ระหว่างทางน่ะมันไม่ง่าย ถ้าคุณท้อให้นึกถึงวันนี้ ว่าคุณเคยได้มาพูดทุกอย่างให้ผมช่วย และอย่าทำให้ผมเสียเวลาล่ะ So he trains his ass off. But why? Why deep down? I don't think being number one is the reason. It's never really been your reason. พรไม่เหนื่อยหรอ Oh. Yeah, he doesn't have the team mentality anymore. So here we are. But I mean, if someone is that completely different from the team, it's gonna be hard. Because the team has one way of playing and you have an entirely different way of playing. Once again, the only time I know in sports we've seen this is Swedish national football team and Zlatan. They didn't mesh very well, which meant that we didn't do very well in football, even if we had one of the greatest players in our team, because he didn't have the same sense of team to that team. So sure, you can come a pretty long way with one good player, but it's still a team sport. You can't do it all by yourself. อย่าอะไร เมื่อกี้พี่ปล่อยให้ถอนได้บอล Don't. แฟร์ๆเหอะ ชนะไปแบบเนี้ยก็ไม่ภูมิใจหรอก Mhm. โดนด่าว่ะ สม เป็นกูก็โกรธปะวะ ชนะเพราะอ่อนให้เนี่ย มึงบ้าเปล่า เป็นกูเอาจริงละ กินน้ำก่อน ขอบคุณครับ I think there is more to the story here. I hope so. I don't think he's fundamentally changed. โค้ชครับ But I mean, he's young, so maybe. ทำไมตอนอยู่ในค่าย โค้ชชอบพูดว่าให้เราสนใจแค่ตัวเองอะครับ ผมแค่สงสัยว่าทำไมเราไปพร้อมกันทั้งทีมไม่ได้ ว
วันที่ผมเดินลงมาในสนามเนี่ยผมมีความต้องการให้พวกคุณเนี่ยฝึกซ้อมอย่างตั้งใจให้มากที่สุดไม่ต้องไปห่วงพะวงว่าใครจะเป็นยังไงถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะคุณจะฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ได้ยังไงคุณต้องรับผิดชอบตัวเองสิเด็กคนนั้นจะเล่นได้ไหมเขาจะต้องฝึกอะไรเพิ่มไหมอะไรพวกเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของโค้ชไม่ใช่เพื่อนร่วมทีม Well, true. ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องทำอะไรแบบนั้นนะนั่นหมายถึงโค้ชคนนั้นบกพร่อง But then again, they need to ต่อหน้าที่ sense that they are a ผมรู้นะ team going to the ว่าความ same คิดของผม goal. เนี่ยคนไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่มันเหมือนเป็นการสอนให้เด็กเห็นแก่ตัวแต่ใครล่ะที่จะพาทีมเยาวชนไปได้เหรียญทองทุกครั้งเหมือนผมนะคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีความคิดแตกต่างกันแต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายและความหวังในสิ่งเดียวกันเพราะพวกเรารักบาสนี่แหละใช่ไหมล่ะไปซ้อมต่อKind of get where he's coming from, but there should be a balance there. It makes me sad. It breaks my heart. But it's extremely realistic. They are young, finding their purpose, what they think is important, all of that. And they're athletes, like pro athletes. But yeah, it breaks my heart. They had such a beautiful story. But I think he's actually training to become more selfish, so he can ask him to quit. I don't know. ฟุกดาลี่มาเราสองคนเป็นหัวหน้าทีมส่วนสมาชิกโค้ชจะให้สองคนเลือกเอาเองเลยโอเคโอเคครับผมไป I'm guessing Thorn isn't gonna be picked. ทับบกไหมไอมามาร์คปีเตอร์ He's picked last. Is it because you're not a team member ก็ anymore? ต้องกูแล้วปะ Yeah, you kind of need to be friendly with ทำ your ไมต้องมาล team. งที่ผมอ่ะก็ทุกคนพยายามกันไม่พอเอง
คนที่เปลี่ยนไปคือคุณไม่ใช่ทีมของคุณ Exactly. คุ You ณคุย changed. คนละภาษากับทีมของคุณแล้ว Yeah. ชัยกรน่ะไม่ใช่ทีมของคุณอีกต่อไปแล้วถ้าไทยลีกนะฟอร์มคุณดีผมจะเอาคุณมาเล่นสโมสรผมแล้วฟอร์มผมจะดีได้ยังไงอะถ้าทีมยังเป็นแบบนี้อยู่ เข้าใจหรือยังล่ะที่ผมบอกว่าอย่าพึ่งแต่คนอื่นน่ะคนเดียวที่ไว้ใจได้น่ะก็คือตัวคุณเองนั่นแหละหลังจากนี้คุณก็เอาตัวเองไปอยู่ให้มันถูกที่ก็แค่นั้นเอง Well, I guess that's kinda true. If you want to go pro. I mean, it's not like you can take the entire team with you. We've seen that. Fa couldn't take the entire... yeah. But you also know what you can achieve with proper teamwork. Like... you need to be able to communicate with the team you're in as well, even if you... yeah. พลาดเหมือนเดิมอีกละเฮ้ยน้องใจเย็นดิเชี่ยกูไม่สนหรอกนะว่าแฟนเพื่อนหรือเฮียอะไรเขาเป็นหมาเลยเขาเกลียดทั้งสนามแล้วเนี่ย Yeah. Well, I think you broke up like half a year ago. แต่พี่นำพี่พูดได้ Didn't you break up? Thorn, get your shit together, like... I get it, but... you need your team. This is so painful to watch. Oh. Thorn, cool down. Thorn, you're edged up and they are using it. Cool down. Yeah, you lost everything now. You lost your team, you lost... you lost everything. Are you gonna bench him? รู้แล้วทีมนั้นเล่นเก่งแต่พวกเราเนี่ยตั้งสติดีๆทอน Yeah, bench him. ตั้งใจกวนผมอะโค้ช รู้แล้วจะเล่นตามพวกเขาเหรอโค้ชบอกให้ฟังนะถ้าให้ฟาวอีกรอบนึงนะนั่งข้างสนามเลย Yeah. ทั้งเกมโค้ชพูดจริงๆนะทุกคนตั้งสติดีๆโอเคอย่าไปยอม I would bench him. เชนกูขอละกูไม่เริ่มนะเด็กมึงมันเชี่ยอะไรมึงแต่น้องมันฟาวไป3นะเว้ย นี่กูต้องขอโทษที่ใหญ่ทีมเราได้แต้มปะวะที่พวกมึงยังเคยทำตอนวิกกีฬาสมาพันธ์เลย
What just happened? What are you doing? That's not how you play basketball, right? Oh. Did he make another foul? I think he did. Yeah, he did. And he did that on purpose. But you were too edged on. And as an athlete, you can't be that edged on. Yeah, and you just hit someone. เชี่ยเป็นไรปะวะ เฮ้ย โอ้โห เชี่ยเลือดไหลเลยอะ Yeah. Do you get it now, Thorn? Is this a dream or is this really happening? No, it really happened. I don't think he will talk to you. I wouldn't. Yeah. I get it. You were so scared. And you thought that was the fix. And now you have to live with the consequences. It sucks to grow up. This is part of growing up. Aww. Aww. No, it's not. But...มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ป๋าเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย You lost your way. เพื่อนในทีมตอนนี้ก็เกลียดทอนกันหมดแล้วอ่ะพี่ป๋าอย่าเกลียดทอนได้ไหมทอนไม่เหลือใครแล้วทอนไม่เหลือใคร Well, Fa tried to warn you. But yeah, I mean, they kind of left you first by starting to shut you out. So everybody's at fault here, more or less. แล้วพี่ก็จะไม่มีวันเกลียดทอนด้วย พี่เข้าใจทอน พี่เข้าใจทุกอย่าง You lost your anchor in Fa. Again. Yeah, I'm thinking you are benched. And you need to apologize. โค้ชครับโค้ชครับทอนขอโทษนะครับที่ตลอดหลายเดือนมาทำให้โค้ชไม่สบายใจ
ค้ชเห็นมาโดยตลอดนะ ที่กดดันเนี่ย ก็คงไม่แปลกหรอก คนเรานะ ถ้ายิ่งคาดหวังอะไรเยอะๆ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ไปขอโทษพวกนั้นเถอะ โค้ชอะไม่เป็นไรหรอก ไทยลีกปีแรกอะก็คงมาได้ไกลแค่นี้แหละ มาเจอสโมสรโหดตั้งแต่เกมแรก อย่าลงไปทิ้งทวนลีดใหญ่หน่อยไหมล่ะ ได้เหรอครับโค้ช แต่ ไม่ฟาวครับ ชัวร์ครับ Yeah, play as a team. อ่ะ ขอบคุณครับโค้ช I mean, yeah. You still have like a few years at uni left. So, yeah, you lost that match, but it's not the end of the world. Fa is on his last year, so, you know. อ่อนแค่ไหนก็ไม่ได้นะ คะแนนอย่างทุเรศเลยอะ ก็มีคนบอกว่าไม่ให้พี่ออมมือให้อะ พี่ ต่อจากเนี้ยทอนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะทอนอาจจะกลายเป็นคนงี่เง่าอีก อาจจะกลายเป็นว่าเราทะเลาะกันหนักขึ้นอีกอะ You fought for months. ว่าจะไม่พยายาม But yeah, they seem to found แต่ each ความ other พยายาม again. นี่แหละ มันทำให้ทอนหลงทาง ถ้าถึงวันนั้นจริงๆ ทอนอยากให้พี่ฟ้ารู้ไว้นะ ว่าทอนรักพี่ฟ้า I'm a bit confused if they ทอนพี่เคยเป็นคนงี่เง่า broke up during เคย these หมด months ใจ or if the เคยหลงทางมาแล้ว ทำไมพี่จะไม่เข้าใจล่ะ oh ใน yeah วันที่พี่มืดมนที่สุด ทอนยังเป็นคนที่มอบความรักให้พี่เสมอ ต่อให้ตาย พี่ก็ไม่มีทางลืม true พี่จะสงสัยเรื่องอะไรก็ได้นะ แต่อย่าสงสัยได้ไหมว่าทอนรักพี่หรือเปล่า เพราะทอนรักพี่ทุกวันเลยนะ พี่ก็เหมือนกันนะอย่าทิ้งพี่ไปไหนอีกนะ ไม่ไปไหนแล้ว จะอยู่ทีมเดียวกันหรือคนละทีม ทอนก็อยู่กับพี่นี่แหละ ทอนก็จะอยู่กับพี่นี่แหละ พ
ลับบ้านกัน กลับไหนอะคอนโดพี่เหรอ ได้ปะ ได้อยู่แล้วดิ So they were on a break. ต่อด้ว The ย famous "We were on a break." I guess. Okay, so that was You Are My Sky episode 11. And I can already hear the Twitter rage. Like, we only got a basketball match. Why did we only get a match? We didn't get anything with the other pairing, and it was an entire episode that was like 3 flashbacks and a basketball match. But it was such emotional roller coaster. Once again, I can't believe I was on my edge because of a basketball match. Like I said last time, I don't even like basketball, and here I am every week, like cheering these boys on when they're playing basketball. They do emotions so well in this series, like seriously. I get this is not everybody's tea and people will be disappointed in this episode, but there were so much growth going on here. It was such a beautiful 44 minutes of what it is to be young, trying to find your path, your person, your dream, and how you're gonna get there. I mean, come on, guys. Come on. It was... They did that, all of that, in a freaking basketball match. How epic is that? Like, they did more emotional depth in a basketball match than like series doing an entire 16 episodes. Like, how? Because, I mean, we saw Thorn like trying to find a way not to lose Fawn, not to lose basketball, not to lose his friends, because we've seen for 2 episodes now that they are starting to shut him out because he was hurt, and they didn't know how to deal with that. And that is a very common thing when someone gets hurt, if you're a pro athlete, or you know, if you ever had a friend who had like a partner or something die, you know that it's hard. You know that you don't know how to react, what to say, what to do. So sometimes you just avoid the entire situation because you don't know what to do. And this is kind of the same thing. They avoided that situation and they kind of shut him out because they didn't know how to deal with his grief, or if they made it worse, or how to support him. And yeah, they're young and it's not their fault, and it could happen to anybody. And they showed that brilliantly, and we saw the consequences of that, because usually we never get to see that in series, but they are consequences of that behavior. He felt abandoned and he tried to do everything to get it back. By doing everything, that meant shutting them out more and losing them. And he didn't realize that until he was actually at the court, basketball court, playing this important match with all the important players in there, and he was alone, hated by everybody, even the audience. And that's when it hit him. It was so beautiful done, like epic proportions done. And I'm sad that people will not see it, because I know they won't, but at least I saw it, and hopefully you, because you were here watching my reaction. Epic. I can't believe yeah, that was epic on a level I can't put it in better words than that. I'm sorry. I wish I could do a super cool analysis like I see some people do when they break it down, but I'm just too emotional right now.
because there was so much going on there. Such a cool episode. Yeah. Of course, I wish we had seen the other pairs and so on. And we probably will next episode. Maybe the entire next episode will be those two or those four, because now this storyline is kind of finished. They are back together. They are moving in together again. They have evolved and grown and found that they are the right person for each other. And that path that Thorn was on, that they kind of pushed him on, was wrong. I mean, Fa actually said it himself very, very well when he talked to that other boy. Like, no one stops to ask me what I want to do. Everybody keeps pushing me to do that or that or do that or that, but no one stops to ask me what I want to do and what makes me happy. And the same thing goes for Thorn a bit. Nobody stopped to ask him what made him happy. They pushed him in different directions. The only one who actually kind of did was that mean coach. And I think that's why he clung to him in this time, because he was the only one who tried to figure out, why do you want to recover? Why are you fighting so hard for this? What's your motivation? He was the only one who stopped and asked. Why? So yeah. Such a good episode. Yeah. It's weird that I loved it because it was a basketball match. Like, it was a freaking basketball match. But it was so much more. And next week it's the final. It's gonna be sad, but yeah. So I will see you next week. Don't forget to do all the YouTube things. I do a lot of more reactions on a lot of other series. You can find them wherever, playlist thingy somewhere. Press that. Okay. Talk to you next time. Bye.